Ay, me encuentro en los Cuchumatanes y acaba de caer lluvia con granizo. Vean la lluvia con granizo que acaba de caer acá. Me orilla en la carretera. Ha caído fuerte la lluvia con granizo, solo que esta vez ha caído con granos pequeños. Normalmente caen con granos grandes. Ya tiene rato que no había visto el granizo yo.